Todos otra vez. Bien, Saúl. ¡Sin falta! Hombre, es igual. ¡Ayuda, ayuda! ¡Sí! Suave, Cris, suave, suave, Cris. Ya está, ya está, ya está. Ya, ya, pero cuando... Cris. Buen pase, buen pase. Adelante. Entró tu hermano ya. El ocho es muy bueno, pero ese fue el colectivo. Es cojonudo. ¡Hacer! Bien, Diego, tira. Venga, chicos. ¿Quién es Alan? ¿Quién es Alan? ¿Quién es Alan? ¿Quién es Alan? 2-2. Pobres guajes, qué pena, qué pena. Venga, Álvaro. Venga, hombre, por favor. 15 minutos. Vamos, chavales. Saca, Dani. Dani, venga, va. Venga, pita. Pita. Venga, vamos. Oye. Oye, ya está bien, ¿eh? 17 minutos, macho. 17 minutos. Anda, cojones.